Дыууынӕм ноябры Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Конституцийыл ӕххӕст кӕны 25 азы. 1994 азы йӕ сфидар кодта Цӕгат Ирыстоны Сӕйраг Совет. Цӕгат Ирыстоны Конституци йӕ тыхы бацыд ӕвдӕм декабры. Уыцы бонӕй фӕстӕмӕ Цӕгат Ирыстоны автономи хӕссы Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы ном. Раззӕгъгӕ рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ дзы ивддзинӕдтӕн дӕр ӕнӕрцӕугӕ нӕ вӕййы. Царды уаг та ӕнӕмӕнг фӕзыны паддзахады сӕйраг документыл. 35 азмӕ Конституци куыд аивта? Цӕмӕн бахъуыд республикӕйы ном ивын? Куыд хъахъхъӕд цӕуынц абон адӕмы бартӕ ӕмӕ сӕ цӕмӕй хъахъхъӕнын хъӕуы? Ууыл айзӕр ныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Эфиры программӕ «Дуг, цаутӕ, адӕм». Куыд загътон, афтӕмӕй абон 12 ноябры Цӕгат Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц республикӕйы Конституцийы бон. Абон не студийы уазджытӕ сты Конституци сфидар кӕнынмӕ йе вӕрӕн чи бахаста ӕмӕ йыл абон чи кусы, уыцы адӕм. Табуафси базонгӕ ут Баскаты Станислав, Цӕгат Ирыстоны Автономон Республикӕйы Сӕйраг Советы Конституцион къамисы уӕнг, ӕмӕ Брытъиаты Георгий, уый дӕр Цӕгат Ирыстон-Аланийы, растдӕр зӕгъгӕйӕ та уӕды Цӕгат Ирыстоны Автономон Республикӕйы Сӕйраг Конституцион къамисы уӕнг. Алы боны гас нӕм цӕут. Нӕ ныхас сӕр нын, ӕвӕццӕгӕн, бамбӕрстат, ӕмӕ иугӕр сымах уыдыстут Конституцион Советы уӕнгтӕ, уӕд фыццаг фарста дӕр, ӕвӕццӕгӕн, зын бамбарӕн нӕу. Ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, Станислав, ӕвӕццӕгӕн уал дӕу бафӕрсдзынӕн, цӕмӕн бахъуыд республикӕйы ном ивын? Мах, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уыдзӕни иу цалдӕрӕй Дыууӕйӕ мах уыцы къамисы уӕнгтӕ стӕм. Уым бирӕ фӕсивӕд уыди, бирӕ депутаттӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон нӕ ном афтӕ кӕй хуыйны, уый уӕд абонмӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ раст уынаффӕ рахастам. Бирӕ йыл фӕбыцӕу кодтой депутаттӕ, фӕлӕ фӕстагмӕ уӕддӕр ацы хъуыдымӕ ӕрцыдысты, уымӕн ӕмӕ абоны цард, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи равдыста, раст уынаффӕ кӕй рахастой депутаттӕ уыцы рӕстӕг уый. Ӕмӕ уӕддӕр уый цӕимӕ баст уыди? Ӕхсӕнады уаг аивта, политикон цард, ӕдасдзинады фарстатӕ домдтой, уый экономикӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Иосы фарстатӕ иууылдӕр кӕй ранымадтай, уыдон иууылдӕр йӕ бындур сты, зӕгъгӕ, уыцы раивддзинадӕн, куы зӕгъӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, растдӕр уыдзӕн. Афтид иу фарста дзы куы радих кӕнӕм, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн. Фӕлӕ ӕмткӕ райсгӕйӕ иумӕ уыцы фарстатӕ уӕд ыл ахъуыды кӕ, уыцы бонӕй абонмӕ, зӕгъгӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый раст у. Ӕрдӕбон афтӕ загътай, ома уӕд Уӕлдӕр Советы, Сӕйраг Советы депутаттӕ быцӕу кодтой. Ома, ӕвӕццӕгӕн, чидӕртӕ разы уыдысты, чидӕртӕ та нӕ. Георги, кӕд ма хъуыды кӕныс уыцы рӕстӕг, хъуыдытӕ куыннӕ кӕндзынӕ, нӕ? Уӕд цӕмӕн рауад ахӕм ныхмӕлӕуддзинад? Ома, иуылдӕр иу хъуыдыйыл хӕст цӕуынӕ уыдысты? Зӕй уӕддӕр афтӕ ӕмбӕрстон, стӕй йӕ абон дӕр афтӕ ӕмбарын. Цард тынг тагъд аивта уӕд. Политикӕ дӕр хъуыди сымахӕй нӕ хъуыды, фӕлӕ мах хорз хъуыды кӕнӕм. Ахӕм уӕдӕй ӕвӕццӕгӕн уӕззаудӕр уавӕр нырма кӕдорты революцийы рӕстӕг уыдис. Уымӕй уӕззаудӕр уавӕр никуы уыди. Мӕ йын уымӕ гӕсгӕ ӕнӕ скӕнгӕ нӕ уыди уымӕн. Уый кӕнын хъуыд ӕнӕскӕнгӕ йын нӕ уыдис. Мӕ хердзыс кӕй хъуыды кӕнын, бирӕ быцӕу хабӕрттӕ дзы уыдис уым. Герзе ахӕмтӕ уыди, ӕппындӕр дӕр ӕй ӕмбаргӕ дӕр нӕ кодта, цы у уый, цӕуыл дзурынц, цы аразынц. Уӕддӕр, уӕддӕр дзы хер мах коммунисттӕ уыдыстӕм. Мӕ цин кодтой, ер мах мах кӕй власть махмӕ кӕй нал уыди, мӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм адӕмтӕ дӕр уыдис ӕмӕ ӕндӕр Германы ныхмӕ хабӕрттӕ куы цыдаиккой, афтӕ. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы иуылдӕр нӕ уыдысты коммунисттӕ? Уӕд сӕ зондахаст ӕндӕр цӕмӕн уыди? Нӕ уыдысты, ӕз хорз хъуыды кӕнын. Коммунисттӕ уыдысты, фӕлӕ сӕ хъуыдытӕ иуӕй-иутӕн хицӕн кодтой, нӕ? О, Афтӕ чи бацыдис мӕ, дам, коммунисттӕ бандӕлттӕ куы адавой, обкоммӕ хуылфы, ме уыдон чи бандӕлттӕ чи хъахъхъӕдта, ахӕм теттӕ дзы уыди. Ну, уыдон нӕ дзурыстӕм, фӕлӕ мах... Депутаттӕ та иу хъуыдымӕ цӕуын ӕрцыдысты? Депутаттӕй дӕр уыди ахӕмтӕ, ӕмӕ не мбӕрста ацы Конституцийӕн нӕ райсгӕ нӕй, ацы Конституци нӕ ирвӕзынгӕнӕг уыди нӕ республикӕйӕн. Ахӕм ӕнхъӕл нӕ уыдысты, что уый фӕстӕ ахӕм зын уавӕртӕ ӕрцӕудзӕнис. Стӕй йӕ комкоммӕ куы зӕгъӕм, уӕд уырнгӕ дӕр бирӕтӕ нӕма кодта, цард афтӕ бынтон аивдзӕн ӕмӕ ӕндӕрдӕм разилдзӕн уый. Бирӕтӕм афтӕ каст, нырма зӕронд уавӕр цард уыдзӕни, зӕгъгӕ. Конституцийыл куы куыстат, уӕд сусӕггаг дӕр нӕу, стӕй ӕвӕццӕгӕн бамбарӕн дӕр ис. Республикӕйы Конституци арӕзт ӕрцыд Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы бындурыл, нӕ? Ома зӕгъӕн ис, ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Конституцийы статьяты фылдӕр хай сты мах Конституцийы дӕр. Ӕмӕ уӕд ӕз юрист нӕ дӕн, фӕлӕ мӕ сраст кӕнут сымах. Уӕд, зӕгъӕм, нӕ уыди уыцы статьятӕ ногӕй фыссыны бӕсты, фӕлтау нӕхимӕ цы фиппаинӕгтӕ, домӕнтӕ, мӕ хӕслӕвӕрдтӕ уыдис, уыдон хицӕнӕй рауадзын. Куыд уӕлӕфтуан Уӕрӕсейы Конституцимӕ? Ӕви уымӕн гӕнӕн нӕ уыди? Фӕтк ӕндӕрхуызон у. Станислав. Авдсӕдӕ азӕй фылдӕр рацыди ирон адӕмӕн Уӕрӕсе паддзахады бынат куы ссардта, уӕд. Ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ уавӕр гьодӕрынмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд Конституцимӕ гӕсгӕ, закъонмӕ гӕсгӕ йӕ бынат ӕвӕрд ӕрцыди Стыр Уӕрӕсейы мидӕг ын хай скодтой ӕмӕ нӕ ирон адӕмы националон республикӕты, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр уавӕрдзинӕдтӕй ӕвзаг, нӕ арӕнтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр хабӕрттӕ, ома мӕнӕ сыхаг республикӕтӕй кӕимӕ хъуамӕ ӕнгомдӕр цӕрӕм. Уыцы фарстатыл куы ахъуыды кӕнӕм ӕмӕ сӕ уӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, хъуыды кӕнут, мӕнӕ Хуссар Ирыстон йе уӕддӕр хох фале аззади ӕмӕ ирон адӕмы дыууӕ дих фӕкодтой. Ӕмӕ уӕддӕр стыр быцӕутӕ уыди Хуссар Ирыстонӕн йӕ ном куыдӕй фидар кӕнӕм, куыдӕй ссарӕм, зӕгъгӕ. Мӕнӕ Конституцийы руаджы мах ссардтам уыцы бынат Хуссар Ирыстон, Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ йӕ комкоммӕ загъд уыди, что уӕлдай ӕнгом цард хъуамӕ кӕнӕм, стӕй афтид культурон ӕмӕ экономикон фарстатыл нӕ, фӕлӕ мӕнӕ куыд дыууӕ ӕфсымӕры куыд вӕййынц, иу адӕмыхатт, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йе уӕддӕр уыцы закъонмӕ гӕсгӕ куы ныффидар кодтам, уӕд абон мӕнӕ кӕсӕм, уӕддӕр раст кӕй уыдысты депутаттӕ ӕмӕ раст уынаффӕ кӕй рахастам, уый. Иннӕ фарста арӕнтӕ, цӕмӕй алы республикӕйӕн дӕр йӕ арӕнтӕ бӕрӕггонд уой ӕмӕ зоной мӕнӕ ацы бӕлвырдӕй ацы арӕнтӕ сты Ахӕм цы адӕмыхатт цӕры, уыцы адӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ дзы ахӕм фарстатӕ бирӕ уыд. Мӕнӕ Георгий хъуыды кӕны, хъуыды кӕныс, Ельцин куы ссыди, нӕ президент ӕмӕ афтӕ куы загъта, райсут уойбӕрц бартӕ ӕмӕ цас аныхъуырат, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы фӕдыл куы аздаиккам, уӕд абон Конституци раст фарстатӕ райста, зӕгъгӕ, уӕд уый дӕр ууыл дзурӕг у, куыд ӕй хъуыды кӕнут, мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр афтӕ Ирыстоны стыр цыдӕр мӕнӕ ныхмӕ фарстатӕ нӕ уыди. Мӕнӕ иуӕй-иу республикӕты куыд цӕмӕй зондӕй, сабырӕй иууылдӕр фарстатӕ лыггонд куыд ӕрцӕуой. Ерырдӕбон Ельцины кой скодтай, ӕмӕ уый дӕр сусӕггаг нӕу, Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ хӕссыны бар ис президентӕн дӕр. Ӕмӕ уый йӕхӕдӕг бирӕ хъӕппӕристӕ бахаста. Фӕлӕ республикӕйы Конституцийыл куы дзурӕм, уӕд мах Конституцимӕ та ивддзинӕдтӕ кӕнӕ уӕлӕмхасӕн статьятӕ бахӕссыны бар кӕмӕн ис, ӕмӕ уӕ дыууӕйӕн уыцы бар куы уаид, уӕд ма ныртӕккӕ цы сфидар кӕниккат? Георгий. Германы ӕртӕккӕ Станислав загъта, зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, ӕз дӕр ма сӕ уый нӕ йӕ ферох сты. Иухуызон хъуыды кӕнут, Уый ӕрцӕгӕйдӕр уӕд президент, уый раст, ӕдзухдӕр раст фӕндагыл лӕуд нӕ уыди. Ӕмӕ уыцы ныхас чи у, уыцы ныхас куы айхъуыстис, цас уӕ хъӕуы хибардзинад, уыйас кӕнут уӕхицӕн, зӕгъгӕ, мах хер нӕ цыдыстӕм уыцы ныхасыл. Мах уыцы депутаттӕ, уыцы адӕм Германы конституционный имӕ чи куыста, уыдон уыцы ныхасы фӕдыл нӕ цыдыстӕм. Фӕлӕ нӕ кӕрӕдзи хсӕн хуылдӕр кодтам, загъддӕр-иу кодтам, цы йӕ сусӕг кӕнӕм, фылдӕр уӕз сӕм йӕ 70% уӕз аздис Станиславыл, Хъесаты Иол. Уый фӕстӕ зӕгъӕн ис Ахуырбег. Уый дӕр тынг бирӕ бакуыста ууыл. Куы стыхстыстӕм, иу ӕриу стыхстыстӕм, афтӕ, ну, цыдӕртӕ-иу нӕ бон, иу зонд нӕм-иу нӕ уыди, ахӕм хабӕрттӕ нӕм уыдис нӕм-иу ахӕм хабӕрттӕ. Мӕ уыди афтӕ, нӕ-иу басасти Станислав мӕ уый фӕстӕ куы рбадтыстӕм, мӕ куы ркастыстӕм, уӕд уый уыди дзухдӕр раст. Фӕлӕ уӕддӕр иугӕр статьяты кой кӕнын райдыдтам, уӕд мӕ базонын фӕнды, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ уыцы бар ис Конституцимӕ исты ног закъон кӕнӕ ивддзинад бахӕссын, уӕд цавӕр уаид, цӕимӕ баст? Уый ӕртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, зын зӕгъӕн у. Ӕз дзы цыма ӕртӕккӕ ницыма ивддзинад скӕнин. Мӕнӕ цы закъон райстам, уыцы закъонӕн йӕ алы статья дӕр куы ххӕст кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уый растдӕр уыдзӕн. Фӕлӕ Ома, цӕй тыххӕй йӕ загътон, цард куыд ивы, афтӕ закъонмӕ дӕр гыццыл цавӕрдӕр фиппаинӕгтӕ бахӕссын фӕхъӕуы ӕви нӕ? Уый ӕнӕмӕнг цард ивгӕ цӕуы ӕмӕ куыд ивгӕ цӕуы, афтӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ ивддзинӕдтӕ ӕрхӕссын хъӕуы. Ӕз ибон дӕр мӕнӕ Георгийы ныхасыл ис тынг разы дӕн, уымӕн ӕмӕ ибон дӕр ӕз Станислав Хъесаты уымӕн афтӕ загътон, ацы конституцийӕн раст цыма дӕхицӕн фыстай, афтӕ рауади. Абоны онг уый кусы, ӕмӕ ӕз зонын, что уыцы Ӕртӕккӕ Конституцийы суд чи, уыдон ӕртӕккӕ кусынц цыдӕр ивддзинӕдтыл ӕмӕ сӕ разӕй мӕ уайын нӕ фӕнды. Банхъӕлмӕ сӕм кӕсӕм, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ уыдон ӕз ӕй зонын ӕмӕ хиод Конституци мӕнӕ кӕмӕй загъта Георги, уӕд къамис уӕззаузонд адӕм дзы куы нӕ уыдаид, уӕззаузонд адӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ абон абоны бон исты бӕллӕхтӕ дӕр уыдаид Ирыстоны, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Иосы уӕззаузонд, Иосы райсомы бон куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ, ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ, дыууӕ адӕм хатт куыд цӕрдзысты иумӕ сӕ сыхӕгтимӕ, цӕмӕй ӕнгом цӕрой, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарӕм. Иосы фарстатӕ иууылдӕр хъуыдыгонд уыдысты, Ӕвӕццӕгӕн ма Ирыстон сабыр дӕр, сабыр цард дзы Ирыстоны абон уый тыххӕй. Уый хорз у. Фӕлӕ иугӕр фиппаинӕгты кой кӕнӕм, уӕд арӕх сӕвзӕры адӕммӕ мӕнмӕ дӕр, зӕгъӕм, ахӕм фарста. Америкӕйы Конституци кӕддӕр иунӕг хатт фидаргонд ӕрцыди, фӕлӕ йӕм фиппаинӕгтӕ бахӕссынц, нӕ? Цавӕрдӕр уӕлӕмхасӕн статьятӕ. Мах Конституци та, ома Уӕрӕсейы Федерацийы, стӕй, ӕвӕццӕгӕн, Цӕгат Ирыстоны дӕр ногӕй йӕ сфидар кӕнынц. Уӕд цӕмӕн афтӕ уайы? Ӕмбарын ӕй, иннӕ бӕстӕтимӕ, ӕвӕццӕгӕн, барын аив ӕмӕ хорз нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ис дӕнцӕгтӕ, нӕ? Кӕцыдӕр паддзахады иу хатт сфидар кодтой Конституци, фӕлӕ ма йын бафтауынц, цард куыд ива, уымӕ гӕсгӕ ног закъонтӕ. Махмӕ та Конституци ногӕй рауадзынц. Цӕмӕн бахъӕуы афтӕ, Георги? Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕ зӕгъдзынӕн, Конституци, Хёды Конституци ӕвӕрд мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцыдис Хёмӕн ӕмӕ Хёды адӕм Хериосы хабӕрттыл чи куыста, уыдон уыдысты. Ерӕй ответственность кӕй зӕгъынц, уый тынг тынг сӕм уыди уыцы адӕммӕ. Ӕртӕккӕ уый гыццыл у. Ӕртӕккӕ ер мӕнӕ хабар ныр лӕууӕм, зӕгъгӕ, бирӕ цыдӕртӕ рохуаты аззайы. Ер Конституци, ер дзы ивдзинӕдтӕ. Хъӕуы дзы, ӕвӕццӕгӕн, цард куыд цӕуы, афтӕ дзы цыдӕртӕ. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, сын мӕнмӕ гӕсгӕ рохуаты зайы, ой, ӕндӕр цыдӕр хабӕрттыл сты. Ну, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, адӕм мӕнӕ загъта, уыцы комисси уӕззау зондыл хӕст адӕм бахаудтой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ хеомӕ гӕсгӕ зӕгъын, Ер дӕр мӕ фӕнды афтӕ, ер куы афтӕ цӕгӕйдӕр кӕрӕдзи куы бамбариккой депутаттӕ ӕмӕ Хёсуйӕдыл куы рбадиккой, уӕд дзы ис хъӕуы дзы цыдӕртӕ аивын. Цыдӕр бакусинӕгтӕ ма ис дзы бакусинӕгтӕ. Мӕ дӕ ныхасӕн та ма афтӕ зӕгъдзынӕн. Раздӕр 25 азы размӕ мах бынтон ӕндӕр уавӕры цардыстӕм. Уый фӕстӕ та азылдыстӕм иннӕрдӕм капиталистон. Паддзахады уаг аивта, да? Ӕмӕ афтӕ куы ива, уӕд адӕмыхатт цы закъонмӕ гӕсгӕ цӕрынц, уыцы закъонӕн ӕнӕивгӕ нӕй. Ӕмӕ уӕд раст уынаффӕ рахастам Ирыстоны дӕр, стӕй Уӕрӕсейы дӕр закъонмӕ мӕнӕ Конституци кӕй хонӕм, уымӕ каст кӕй рцыди ӕмӕ нӕ уавӕртӕ кӕй сбӕлвырд кодтам, уый. Нӕ царды уавӕртӕ. Тынг хорз хъуыддаг у ӕмӕ сымахӕн, ӕвӕццӕгӕн, бузныг зӕгъын ӕмбӕлы. Уыцы закъонтӕ чи сфидар кодта ӕмӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийӕн Конституци кӕй фӕрцы ис, уыцы адӕмӕн. Мах дарддӕр нӕ программӕ акӕндзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Нӕ уазджыты ма уын иу хатт бацамондзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыдысты Баскаты Станислав, Цӕгат Ирыстоны Автономон Республикӕйы Сӕйраг Советы Конституцион къамисы уӕнг ӕмӕ Бырсиаты Георгий, уый дӕр Цӕгат Ирыстоны Автономон Республикӕйы Сӕйраг Советы Конституцион Советы уӕнг. Дыууадӕсӕм ноябры Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Конституци лыххӕст кӕны дыууын фондз азы. Ӕрхъуамӕ уыцы цауыл мах куыннӕ аныхас кӕнӕм. Нӕ студийы уазӕг у Гӕвдынты Алан, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы Конституцион тӕрхондоны аппараты разамонӕджы хӕдивӕг. Алы бон ӕгас нӕм цу. Ӕрдӕбон дӕ разӕй нӕ программӕйы уыдысты дӕхӕдӕг дӕр ӕвӕццӕгӕн федтай Баскаты Станислав ӕмӕ Брытъиаты Георгий. Кӕддӕр Конституци чи сфидар кодта ӕмӕ кӕй фӕрцы фӕзынди нӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕйӕн, уыцы сӕйраг документ уыцы адӕм. Сӕ ныхӕстӕм дӕр сын хъуыстай, фӕлӕ цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй гыццыл цыбыр ӕрмӕгмӕ бакӕсӕм. Разы дӕ? Хорз. Бакӕсӕм ӕм уӕдӕ. Зӕринӕ, дӕ бон хорз, ӕмӕ мӕм куыд кӕсы, афтӕмӕй цыдӕр зӕгъинаг дӕ. О, Жанна, бацӕттӕ кодтон цыдӕр цымыдисаг цаутӕ ӕмӕ уӕ ӕртӕккӕ семӕ базонгӕ кӕндзынӕн. Дунейы кӕцыфӕнды адӕмыхатт дӕр куы райсӕм, уӕд сӕм ис сӕхи царды фӕтк. Нӕ фыдӕлтӕм уыцы фӕткӕвӕрд хуынд ӕгъдау. Исчи домӕнты сӕрты ахызт, зӕгъгӕ, уӕд-иу баййӕфта ӕфхӕрд. Ракодтой-иу ӕй хъӕуы кӕнӕ та комы тӕрхоны лӕгты размӕ. Зӕгъӕм, Уӕрӕсе та Конституци саразыны фыццаг къахдзӕфтӕ скодтой 1132 азы. Сперанскийы хъӕппӕрисӕй Николай Дыккӕгӕм рауагъта манифест об усовершенствовании государственного порядка, зӕгъгӕ. 1906 азы йӕ гыццыл ивддзинӕдтимӕ рауагътой Ӕмӕ зӕгъӕн ис, сси фыццаг Уӕрӕсейы Конституци. Нӕ бӕстӕйы Конституци фидаргонд ӕрцыд 1993 азы 12 декабры. Уӕдӕй нырмӕ йӕм алы аз дӕр бахӕссынц ивддзинӕдтӕ. Сӕ бахӕссыны бар ис Уӕрӕсейы Президентӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы Советӕн, паддзахады разамындӕн, стӕй Уӕрӕсейы Федерацийы субъектты закъонӕвӕрӕг органтӕн. Конституци у паддзахады сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр закъон. Нырыккон Уӕрӕсейы барадон системӕйы ӕмӕ демократон ӕхсӕнады рӕзты бындур. Конституцимӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы алы цӕрӕгмӕ дӕр ис бӕлвырд бартӕ. Сӕ сӕйрагдӕртӕ сты цӕрынӕн, ӕнӕниздзинады ӕмӕ лӕвар медицинон лӕггӕдты, лӕвар ахуырад ӕмӕ фидӕны дӕсныйад равзарыны, адӕймагӕн йӕ цӕсгом ӕмӕ зондахастмӕ гӕсгӕ цы цӕстӕнгас ис, уый фарс рахӕцын, дин равзарыны бар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фӕлӕ адӕймагӕй хъуамӕ рох ма уой йӕ хӕстӕ дӕр. Фыццаджыдӕр, Конституци ӕмӕ йӕ домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын, иннӕ адӕмты бартӕ ӕмӕ сабырдзинадыл аргъ кӕнын, сывӕллӕттыл ӕмӕ ӕнахъом ныййарджытыл аудын, историон, культурон цыртдзӕвӕнтӕ, стӕй ӕрдз хъахъхъӕнын. Нӕ алкӕй сӕйрагдӕр конституцион хӕс у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын. 1990 цыппӕрӕм азы дыууадӕсӕм ноябры Цӕгат Ирыстонӕн ӕрцыд ахсджиаг цау. Цӕгат Ирыстоны автономон республикӕйы Сӕйраг Совет сфидар кодта республикӕйы Конституци. Уӕдӕй нырмӕ йӕм ивддзинӕдтӕ цыппар хатты бахастой. Цӕгат Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Конституциты цавӕр статьятӕ ис, уый алкӕй бон дӕр у интернеты бакӕсын, кӕнӕ та сӕйраг документтӕ чингуыты дуканийы балхӕнын. Бузныг, Зӕлинӕ, бузныг, цымыдисаг ӕрмӕджытӕ нын бацӕттӕ кодтай. Ӕмӕ та ногӕй фарстатӕ дӕумӕ уӕд, Алан. Иугӕр Конституци ахӕм закъонты ӕмбырдгонд у ӕмӕ бӕрӕг кӕны паддзахады фӕткӕвӕрд, адӕмы бартӕ ӕмӕ сӕ хӕстӕ, уӕд цӕмӕн бахъӕуы Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын? Ӕз хорз, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ нӕ Конституцийы, куыд загътай, программӕйы райдайӕны дыууын фондз азы дӕргъы махӕн у сӕйраг закъон. Уымӕ гӕсгӕ цӕрын мах, уымӕ гӕсгӕ хъуамӕ цӕра алы республикӕйы цӕрӕг дӕр. Фӕлӕ афтӕ рауайы ӕмӕ царды цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы, ӕхсӕнады цы ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуы, паддзахады дӕр, уыдон хъуамӕ ссарой бынат сӕйраг закъоны. Ӕмӕ уый тыххӕй фӕзыны, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм фарста, цӕмӕй бахӕссой ивддзинӕдтӕ сӕйраг закъонмӕ, уый тыххӕй. Ир зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы нӕ вообще парламент хъуамӕ ивддзинӕдтӕ хӕсса сӕйраг закъонмӕ. Мӕ ӕртӕккӕ фӕстаг рӕстӕджы бахастӕуыди дыууӕ законопроекты, кӕцытӕ бахӕсдзысты ивддзинӕдтӕ сӕйраг закъонмӕ, нӕ Конституцимӕ. Уыдоны иу Цӕимӕ баст уыдзысты? Уыдонӕй иу бацӕттӕ кодтой Конституцион тӕрхондоны. Мӕ ма афтӕ зӕгъын фӕнды, мӕ сӕ ивдзинӕдтӕ баст уыдзысты уыимӕ, цӕмӕй нӕ республикӕ схоной социалон республикӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ нӕ сӕйраг закъоны ис бирӕ социалон нормӕтӕ, социалон службӕтӕ ӕмӕ, хъыгагӕн, нырмӕты нӕ республикӕ социалон хуынд нӕ уыд. Ӕмӕ сын уӕд уый цы пайда фӕуыдзӕн, Алан? Уыцы пайда цы сын ратдзӕни, уый тыххӕй ӕмӕ нӕ Уӕрӕсейы Конституцийы сӕйраг закъоны дӕр фыст у афтӕ, нӕ паддзахад у социалон паддзахад. Ӕмӕ мах куыд Уӕрӕсейы паддзахады хай хъуамӕ нӕ сӕйраг закъон дӕр бафыссӕм, цӕмӕй нӕ республикӕ социалон республикӕ, ома йӕхимӕ исы хӕс социалон фарстатӕ лыг кӕнын. Ӕхсызгон у. Фӕлӕ мӕ уӕддӕр нӕ бафӕрсгӕ нӕ фӕуыдзынӕн, ирон ӕвзагыл дзурӕм мах дӕр тӕккӕ демӕ, ӕмӕ бӕрӕггонд у Конституцимӕ гӕсгӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстоны ис дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы, уырыссаг ӕмӕ ирон. Йе диалектыл нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ ӕмӕ уыимӕ хъуамӕ паддзахады ӕууӕлтӕ, ома документтӕ арӕзт цӕуой дыууӕ взагыл. Фӕлӕ уый ӕххӕстгонд цӕуы ӕви нӕ? Ӕз стӕм хатт сӕмбӕлын уыимӕ. Раст зӕгъы Жаннӕ, нӕ Конституцийы ис ахӕм конституцион нормӕтӕ, кӕцытӕ бафидар кодтой дыууӕ паддзахадон ӕвзаджы, уырыссаг ӕмӕ ирон. Уыцы конституцион нормӕ дӕтты ахӕм бар, цӕмӕй нӕ республикӕйы цӕрджытӕ ирон ӕвзагыл бадӕттой алы паддзахадон органтӕн дӕр сӕ курдиӕттӕ ирон куыд ирон ӕвзагыл, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ рауайы ӕмӕ арӕх уыцы куыст нӕ фӕцӕуы ӕмӕ уый ӕвӕццӕгӕн канд махӕй аразгӕ дӕр у, фӕлӕ паддзахадон органтӕй аразгӕ дӕр у. Ӕмӕ дӕ афтӕ куы афӕрсон, паддзахадон органты кусджытӕн сӕ цал проценты дзурынц иронау? Ӕвӕццӕгӕн гыццыл, ӕвӕццӕгӕн гыццыл. Дӕумӕ гӕсгӕ уый раст у? Нӕу, фӕлӕ йӕ паддзахадӕй гӕнгӕ дӕр бирӕ у, куы загътон, уӕд ӕз уый тыххӕй загътон, ӕмӕ ӕртӕккӕ конституцион тӕрхондон тӕрхондон архайы ууыл, цӕмӕй нӕ сӕйраг закъон рацӕуа ирон ӕвзагыл. Ма адӕймагӕн ахӕм бар фӕзына нӕ республикӕйы цӕрджытӕн, цӕмӕй ирон ӕвзагыл йӕ бартӕ зона, йӕ бартӕ бахъахъхъӕнын йӕ бон уа, паддзахадон органты, стӕй бынӕттон хиуынаффӕйы органты дӕр. Уыцы фарстайыл бӕргӕ бӕлвырддӕр аныхас кӕнин, фӕлӕ эфиры рӕстӕг бирӕ нӕу, уымӕ гӕсгӕ уал афтӕмӕй ауадздзынӕн. Конституцийы статьятӕм куы кӕсӕм, уӕд ӕрдӕбон дӕр Зӕринӕ куыд загъта, афтӕ алы адӕймагӕн дӕр ис бартӕ дӕр, хӕстӕ дӕр. Паддзахады хӕс та у ӕмӕ йӕ кусджыты цӕмӕй политикон, экономикон, ӕддагон бастдзинӕдты домӕнтӕ уой ӕдас ӕмӕ адӕмы хъахъхъӕной. Ныр ды куыд тӕрхондоны кусӕг, афтӕмӕй арӕхдӕр цавӕр закъонхӕлдтытимӕ сӕмбӕлыс? Ӕз куыд тӕрхондоны кусӕг, афтӕ мӕ бон зӕгъын у, Конституци фидар кӕны тӕккӕ сӕйрагдӕр бындуртӕ, республикӕйы бындуртӕ, йӕ цӕджындзтӕ. Ӕмӕ арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ алыхуызы хъыгдарддзинӕдтӕ дӕр рауайынц. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр социалон сферӕйы. Ӕмӕ гъер махӕн тӕрхоны доны хӕс у, цӕмӕй цы закъӕттӕ рауадзынц парламент, паддзахадон органтӕ, уыдон бабӕрӕг кӕной, цас конституцимӕ гӕсгӕ сты, цас нӕ бахъыгдарынц конституцион бартӕ, адӕймаджы бартӕ. Ӕмӕ йӕ дыууӕ конституцийы кӕрӕдзиуыл куы абарӕм, Уӕрӕсейы Федерацийы конституциимӕ нӕ республикӕйы, уӕд сӕйраг хицӕндзинад цӕй мидӕг ис, цавӕр? Сӕйраг хицӕндзинад ууылимӕ Уӕрӕсейы Конституци афтӕ фыст ис. Конституци Уӕрӕсе у хӕйттӕй аразгӕ. Мах дӕр нӕ Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани у йӕ хай. Ӕмӕ хъуамӕ уа йын йӕхи сӕйраг закъон, стӕй йӕхи закъӕттӕ. Ӕмӕ афтӕ нӕй зӕгъӕн, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр канд Уӕрӕсейы сӕйраг закъонӕй ӕмбӕлы ахицӕн уӕвын ацы хъуыддаг. Нӕ, нӕхи сӕйраг закъоны хъуамӕ бафидаргонд уой цавӕр республикӕ у социалон, демократон, барадон, стӕй хъуамӕ йӕ орган, йӕ паддзахадон органтӕ дӕр уой бӕлвырдгонд. Йе зӕгъӕм, парламент, паддзахад, тӕрхондонтӕ, кӕцытӕ кусынц нӕ республикӕйы мидӕг. Ӕрдӕбон гыццыл раздӕр нӕ хистӕр уазджыты афарстон ӕмӕ дӕу дӕр афӕрсдзынӕн. Зӕгъгӕ дын бар куы уаид Конституцимӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссын, уӕд цӕимӕ баст уаиккой? царды цавӕр уагимӕ? Йӕ раст куы зӕгъон, уӕд нӕ Конституци афтӕ ӕмбӕлы зӕгъынмӕ 25 азы дӕргъы нӕ бон у абон афтӕ зӕгъын, ӕмӕ у хуыздӕртӕй иу. Уый тыххӕй ма дзы тынг фӕтӕнмӕ уӕрӕх бафидар кодтой адӕймаджы бартӕ Уӕрӕсейы Конституцийы куыд сты, афтӕ. Стӕй уымӕй уӕлдай ма бафидар кодта нӕ сӕйраг закъон бирӕ паддзахадон органтӕ, кӕцыты фӕрцы адӕймаг хъуамӕ ӕмбӕлы адӕймагӕн йӕ бартӕ бахъахъхъӕнын. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн, гъер мӕ бон у афтӕ зӕгъын, нӕй ацы сӕйраг закъон ахӕм хай, кӕцы йӕхимидӕг бафтауа, куыд бахӕссынц ивдзинӕдтӕ сӕйраг закъонмӕ, ер цӕмӕй иннӕ закъӕттӕй уӕлдай гыццыл зындӕр зындӕр уа уыцы ивдзинӕдтӕ бахӕссын, уый тыххӕй. Кӕнӕ та цы фӕкарздӕр кӕнис? Ер мӕнӕ кӕй кой кӕнуй тыххӕй, уый тыххӕй ма ӕгӕр арӕхдӕр ивдзинӕдтӕ куы хӕссӕм нӕ сӕйраг закъонмӕ, уӕд йӕ ном йӕ уӕлӕ сӕйраг закъон, ӕмӕ йын йӕ конституцион стабилондзинадӕн фехалӕн дӕр нӕй. Аланирдӕм хъусын ӕмӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн Конституцийыл афтӕ бирӕ алывӕрсыг ӕмӕ цымыдисӕй ныхас кӕнӕн кӕй ис. Уый тыххӕй бузныг сымахӕн, иугӕр архайут куыд ирон, афтӕ паддзахадон ирон ӕвзагыл дӕр ӕмӕ адӕмы бартӕ кӕй хъахъхъӕнут, уый тыххӕй. Бузныг уын. Ӕз та уал уын зӕгъын, хӕрзизӕр, ӕнӕфыдбылыз ут.